Sususog man lang sa database nindo, ta may record baga, di ba? May record eh. Opo. Okay. Oo. So kada sarong-harong tabi, kada sarong pamilya tabi, pira ang dapat na beneficiary? Saro lang o do pwedeng duwa? At pinag-aagad ni Saro man sa Saro, kada sarong pamilya. pero may mga case-to-case basis na minsan naiiling may mandigdi na sumupina nga ni nagpasiring digdi na katsinilas. Oh. Natadayos na man pipasurat ko dahil man nakakasurat. Naiiling pa man sa sa postura. Medyo amang kita yung mga konsiderasyon na pigya sa tao. Oo. O tapos so iba dyan, kung nga niya, tinawan mo dapat niya kami, matawan mo man. Oo. Di sabi ko, talto na kita dyan. Iyo. Tabo. Ang problema lang kasi siyempre. Mo kang fix na taram na for every role, may exemption dyan. Iyan tabi na pigahagan nindo, iyan ang subject iyan for, gari iyan ang susugduman sa mandato kan COA, tay audit ang kwarta kan gobyerno. Iyo po. Hindi man kami pwedeng kung baga sa yan, inipirmi ko inipigil lecture pag-inspector ako sa financial management. Naiiling ko sa inda na ang gusto ninda, pag nagtanong mo niya, dapat sa aga mag-anila. Nag-apply sinda mo niyan, nag-agad sinda mo yan. Ang gusto kan iba, sa aga, o kaya ngunyan mismo, outright tawanan sinda. Kaya mamagata, iba kita-tipig susunod na mga layers. I see. Okay. So meaning tabi. Sa gobyerno kita. Opo. So meaning po, after kaning validation nindo, saka naman kamo ma-issue para sa releasing kang kwarta sa mga qualified na beneficiaries. Opo. Kung siyan ako tapos kainin na naaraman kung nagkulang pa kami sa kwarta o sobrado pa kami sa kwarta. Kung magkataon kinapos na kami sa kwarta, sige pa na ako, di mas magkakadaragit sinda. Iyo. Okay. Okay. So sige tabi, ano ang satuyang pangapunan mo niyan sa mga parents mo na estudyante na plano na mag-avail tabi kan sinabi ng programa? Ito lang na sabi kong let us just be honest at all times. Yung kung dahil mang kwalipikado na kita dahil na ipagsuso dahil na magparapakisuway. So ito yan sa iba na kaning maging smooth ang dalagang kan pagtao sa mga tao, sa mga estudyante. Kang benepisyo na pigataw kang probinsya kang Albay.